Thank you. Go! ¡Vamos, Luqui! ¡Vamos, Luqui! Ande, la peaina ahorita. Uno a 0 va, tío. 1 a 0 va. A los 5 minutos metió de penal. Cocheré metió. Cocheré. Hey! Puto! Puto! ¡Ay! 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 Corre, corre, acá. Bien, la Ya, ya. Ay, Dale, Roberto, dale, guau. Robertito, de águila, de hermano, águila, pelota. Pasale, Roberto, pasale, Roberto. Parado, Hugo. Bien. Bien, picha, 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 picha. Hey! Jay'i ha Isla Roja ahí Ei, no me peteĩ rurúva la ñembo'aléva o. Mba'e ne kaga'andia ne kaikuja'i aikuaa. Vale. Thank you. por lo menos haya oportunidad. Qué puta madre. Dale, Vamos! Hincha el resultado también. Hoy pagaste tu hincha el resultado, maricón. Acá está lo verdadero, ahí. Maricón, huevo, papá, no tenía huevo. Es hinchada. No, viste que yo activo y desactivo mis datos móviles. Por eso no, que ya aguanta todavía. Pero opaína más casi. Bueno, nomás la parte donde entraron toda la de Entonces le sacó ahí el tanto la policía. Partido, pero no sabemos todavía el día que van a ir mucho más. Ay, Thank you.